Uallaali Berthelsen, Nuummioq, Nuummi inunngorpunga peroriartorlungalu. Taava GU-rnikuuvunga Nuummi, USA-mi tuluttut pikkorissarnikuuvunga high schoolimi atuarlunga. Folkeskole naammassigakku. Taava GU naammassigakku Frankrigimi atuariartornikuuvunga franskisut ilikkarusullunga. Taava angalaneq nuannariuaannarnikuuara. Danmarkimi ilinniarnikuuvunga serviceøkonomitut, turismi sammisaralugu. Taava ukiut qulinngorpaat massakkut tassa turistilerillunga. Ilulissaliartarpunga aasat tamaaviisa, ukiut qulit. Taava ukiukkut Afrikamiinngikkaangama Kinami, Grækenlandimi assigiinngitsut suliffeqarfiit aamma allat sullittarpakka turisteqarnermut sammisaqarluta. Sunaana pikkorissarfigigaat? Inuttut ineriartornermik pikkorissaavunga. Massakkut ilaqutariit illua sullippakka, taakku naammasseriarukkit Majoriakkormiutut sullitissavakka. Pikkorissaanermut suna siunertaava? Kinaassutsiminnik assigiinngitsut tulleriiaarlugit ingerlakkumaarpagut. Taava kinaassuseq ingerlateriarlugu, aallaqqaassutigeriarlugu. Taava inuttut ineriartorneq assigiinngitsut aqqusaartugassaasinnaasut taakkua eqqartorumaarpagut. Taava suliassaqartittarpakka assigiinngitsunik eqqartueqatigiilluta. Immaqa inuttut aamma ammarsalaarlugit killigititaanik qaangiinialaartarluta. Taava naggasiutigiumaarparput qanoq isillutik piumassuseqarnerulersinnaanerat. Immaqa uku pinerullugit siunissami angerusutaat qanoq ajornannginnerusumik angusinnaaneraat. Pikkorissaanermut suna siunertaava? Immaqa makku unittuulaaqqasut imaluunniit tunuarsimanerulaat, ulluinnarni immaqa aporfeqarsinnaasartut, tamatta aporfeqarsinnaasarpugut, imaanngilaq uku inuusuttuaraammata aporfeqarnerusut, kisianni immaqa ikiorsissuteqarsinnaanera soorlu ajornannginnerusumik ingerlariaqqissinnaaneranik angusaqarusulluta tamaaniippunga. Qassinik ukiullit peqataappat? Ilai 18-inik inorlugit ukioqarput. Aamma sinnerlugu qassit 20-nik ukiullit aamma ilaapput. Taakku marlunngorlugit aviinnarnikuuagut, nikingavallaaqqimmata taakkua, 18-inik inorlugit ukiullit, taavalu 20 angullugit ukiullit. Peqataasut pikkorissarnertik qanoq tiguaat? Qujanartumik ingerlaannaq ammariartupallakkamik, taava malugisinnaavara tatigigaannga, taava nalunngilaa aamma malugisimassavaa ikiorusukkikka. Taamaattumik uannut ajornanngitsuararsuuvoq massakkut ingerlariartornerput malunnarpoq sukkasoorujussuuvoq, ammariartupallapput, taavalu suliassat pimooruttumik ingerlappaat. Suna tunngavigalugu illit pikkorissaasutut toqqarneqarsimavit? Turistilerinerup saniatigut aamma fitnessinstruktøritut ilinniagaqarnikuuvunga, personlig træneritut ilinniagaqarnikuuvunga, taavalu kostvejlederitut. Taava taakku ingerlanerani aamma motivation samminikuugatsigu. Taava taanna aqqutigillugu inuppassuarnut aamma sullitaqartarpunga assigiinngitsunik aqqusaartugallit. Ila arlaatigut aporfeqaraangamik immaqa timersorneq atorlugu ajornartorsiutit qaangerniartarpaat. Immaqaluunniit ilaasa ajornartorsiuteqarunik qimaaffigisaramikku nerisassaq. Taava immaqa peqqinnanngitsoq, peqqinnartumik inuuniarneq anguniarlugu aamma uannut saaffiginnittarput. Taava taanna immaqa pinerullugu uangali nammineq aamma imaannaanngitsumik peroriartornikuullunga, aqqusaartugaqarnikuullunga, taamaakkaluartoq unittuussutiginagit sukasaatigiinnarlugu atortarnikuugakkit, ilinniakkanik assigiinngitsunik ulikkaarlunga, taava makku inuusuttut aqqusaartugai immaqa amerlasuut uanga nammineq nalunnginnakkit qanoq innersoq. Taava unittuurfigissanngimmassuk tarrarsorsinnaallutillu uannut, taanna immaqa iluaqutigillugu tassa massakkut maaniippunga. Alloriarneq tassa imaappoq ineriartorneq. Killissarititaq qaangilaarlugu pisinnaaneq, arlaat qunugigussiuk tunuarsimaarfigilluguluunniit, taava tassa imaappoq misiliilluni alloriarnissaq. Iluatsinngippat aamma ajunngilaq, misileeqqissinnaavusi, tassa aamma taanna ineriartorneruvoq. Minutsit tallimat tulliini Amalia Søholm Qeqertarsuarmiu inuusuttunnguulluni 24-nik ukioqarluni inuillinermik qivittumik Qeqertarsuarmi naapitsisimanini oqaluttuarissavaa. Amalia Søholm ataatagigalua Qeqertarsuarmi imertartartuusimavoq, Amaliallu eqqaamasani meeraalluni ataatami ikinngutaanut pulaarlutik oqaluttuaqattaartut ima eqqaamasaqarfigivai. Nipangertallaarpit taamannaannaq ilaanni uanni nerriviga taanna pulallunga ingillunga. Natermut. Nuannarisaartut taamanna. Tassa ataataga oqartarami. Qangaguuq toqqaa oqartarput. Taamannannguit inuillertunik taaneqartarput taamaattut. Ersigisassanngilaagut ajugaarunnikuunik taasarpaanngooq. Soorlu ilaa timmisat oqarluarsinnaapput soorlu taamaattut. Ilaanngooq nungullutik seeqqut, soorlu seeqqut isikkat ilaa qerussarneri tamakku. Tassa simittortarsimavaa issuatsiaani. Soorlu makku nunami taseqqami takusarpagut issuatsiaat qorsorpalutaat. Tassa tamakku simittorlugit oqorsaatigalugit. Amalialu ima misigisaqarsimavoq. Ukiukkut taamanikkut ukiut issersuaq, sikorsuaq, qilalugarniartarami avani. Maaniirsittumik. Taava tassani piniartunik ilaqarama uanga taakku sakikka. Aqagumut aallarniartoq sakimik oqarfigilerpaanga, ullaakkut uimakkami kapeqqullugit. Tallimanut makeriarlunga. Tassa tallimammi ilaa tassa aallartarput taamannak soorlu. Qimusserlutik. Qilalugarniarlutik. Itinerusumut tallimanut qiteqquttoq ullaassakkut. Taamanikkut issarsuuteqarallarmata taamaattut. Taakkuussammat aamma aatsaanneqqussiniarlunga eqqarsaatigisimanngilanga inummik takusarissallunga. Aningama tummerasaqaanut naasilarsualianaa qaammatigit qimmit pitutaanngikkallarmata. Queruna marluk qiusani iniusani ilorpiaani qerisut tamakku kalaalimerni. Taava arfarliusaamma matoqarluni silammut. Tassanngaanniit anillakkiartortoq inuk takkulerpara ilisarisimanngisara. Naamanna anguterujorujoruj. Naappakaakkiartortoq tassa. Taava kalaassaateqarami tuileqarpoq. Qajartuutit imannuunnersimavoq. Taava ugguna aamma. Tassunga ima. Qeqqanullu pisoq paatsiveerutiginngilanga. Kisianni eqqarsarluaqqaarpunga. Tassa ima eqqarsarpunga ilaa. Naa tassami paneq meeraqaqqaatinnguara sumiiffeerussuunga tassa annassinnaajunnaarpunga immaqa. Iluamik tusaasinnaanngilara tassani nipi eqqumiitsorujuk. Taamani nipeqarami. Qanoq aalagaluarpoq oqalussinnaanngitsoq. Soorlu oqalukkaluarpoq asassaannginnami. Meqqut maanngaanniit tamarmik tassa meqqanut ikaarput. Ilami misigilersaarama ilaa niumasajunnaani aqullaariartortutut. Taava silattorsartarama silattoreerlunga eqqarsalerpunga. Allatut ajornaqaaq allamik annaffissaqanngilanga ataatarpunaarniarpunga. Ataatarpunaarlunga aallartikkami isigisoq taanna inuk. Naaqiterpaarlunga tassa puigorpara unalu eqqaamalluarngaara tassa meeraalluta atortaratsigu taanna. Tassa naanagulu eqqarsalerpunga tassa allatut ajornaq uannut annaanniartariaqarpunga. Nillernagala ataatsimilluunniit tassami nillersinnaannginnama nillermik paatsiveerutissagama ilaa. Taava kingumut aallarpunga. Illup tungaanut. Tummeqqat hakkornillu. Imannak kingumukarlunga. Tikeqqeqqeqqinnaaverikka, naa, ilami qulangerlunga. Imannak qulangeramminga. Tigusussanngorlugu. Tassanngaannaq rujorujoqeqqatsinni nersutinnguaq pissikkami pavunga rujorujoqaqortoq. Tassa sanguutigalugu qanga tallimi. Tassa. Taava tummeqqakkut majuarama nuileriallaarama uiga eqqumasoq. Pilerpunga taakku ima takusimanngisaannakkama inuup tigungajappaanga. Ilami oqarfigimmanga salloqaatit ila taamani soorlu assortortutut. Naa ilumut puungajavillunga puungajappunga. Sunaaffa tassa ajortiusannialeraama. Ullupianut sininngitsoorsaanerinangalu. Ajortiusaleraama niaqquma uagut isumaqarama ukukka nunguttut. Taamaattorsimagami tassa taamaattunik takuusut. Ajortorujuk taamani misigisaqarluni. Qeqqata Kommuniata anguniagassamisut siorna siunniuppaa ilaqutariit meerartallit ajornartorsiuteqalersut pilertornerusumik sullinneqartalernissaat kommunillu sullissiviini assigiinngitsuni inulerinermi suliaqartartut anguniakkamut tamatumunnga qanillattortinneqaleruttorput. Maannakkut siusinaartumik iliuuseqarnermi ilaqutariinnut sullissinermi tassani immikkut suliniutissaq nutaaq maanna aallarnisaleruttorparput. Ilaqutariinni ajornartorsiutaalersut pissutigalugit angerlarsimaffiup avataanut meeqqanik inissiisariaqartarnerit nunatta sinneranisulli Qeqqata Kommuniani amerlasarmata kommunip iliuuseqarfigerusuppaa. Qaffakkiartorami ukiuni makkunani. Taamaammat qaffasinnerunnginnissaa anguniarlugit apparsaqqinnissaa anguniarlugit ima suliniutit annertusarneqarput. Ima angerlarsimaffiup avataani inissiinissat annertuumik apparsarneqarnissaat taakku anguniarlugit taavalu meeqqat assigiinngitsutigut ikiorserneqarnissaat anguniarlugit. Piviusumik suliaqalissagutta. Pisortallu akuleruttariaqartarnerat pinngitsoortinneqassappat kommunip sulisui ilaqutariillu ikiorneqartussat qanimut suleqatigiilluinnarlutik iliuuseqartoqartalissaaq. Ajornartorsiut aallartinneraninngaanniit ingerlaannaq iliuuseqarfigineqarluni ajornartorsiut allivallaartinnagu. Siusinaartumik pinaveersaartitsineq taanna eqqumaffiginerullutigu iliuuseqarnissaq aamma sukkanerusumik aamma iliuuseqarfigalutigu. Tassa imaappoq pisoq annertusivallaartinnagu iliuuseqarfigineqapallattarnissaa. Ataqatigiissaarisumik. Illoqarfinniinnaanngitsoq aammali nunaqarfinni inulerinermi suliaqartartut kommunip anguniagaanut peqataatinneqarput. Sulinitsinni pingaarutilerujussuuvoq sullitat soorlu netværkertakkat akimortumik suleqatigiissitaliakkuukkat allaffissornilerujussuugamik taakku imaluunniit qulaaniit sullissineq annertoorujussuulluni. Una soqutiginartorujussuuvoq aamma orniginartorujussuuvoq sullissinermut qaqissallugu nunaqarfimmi ilaqutariinnut sammititsisumik meeraq pillugu, pineqartoq pillugu sullissinissamut pisarialerujussuuvoq nunaqarfimmi aamma atulernissaa. Kirsten, peqataariaravit? Kommunip anguniagaanut peqataasut tamarluinnangajammik pisortani sulisuupput, akornanniipporli kajumissutsiminik suleqataarusuttoq. Pissutigalugu meeqqat inuusuttuaqqallu ajunnginnerusumik pitsaanerpaamillu kiffartuunneqarnissaannut soorunami aamma angajoqqaat ilaquttat. Ajunnginnerpaamik pineqarnissaa taanna illersorakkut aammalu peqataarusukkama suleqataallunga. Immikkut nammineq kajumissutsiminik suleqataarusuttunik aamma ujartuinikuuvugut, taava tassani aamma peqataatinneqarput nammineq kajumissutsiminik suleqataarusuttut. Taakkua pikkorissarneratigut taamaalilluni aamma ataqatigiissaarisutut aamma suliaqarnermut peqataasinnaanngortippagut. Ilaqutariit ajornartorsiortut pilertornerusumik sullinneqartarnissaannut iliuusissat periusissallu siusinnerusukkut pikkorissaasarnikkut ingerlanneqareerput, suleriuserineqartartussallu piviusunngortikkiartuaarnissaannut maanna ingerlaqqittoqarpoq, uku pikkorissarsimasut katersuutseqqinnerisigut. Taava siuliatigut pikkorissarnikkut aamma immikkut aggersarneqassapput aamma sulingasuarnermi immikkut una suleriuseq ataqatigiissaarlugu uanga aallartittussaagama. Suleriusissaq nutaaq. Ilaqutariit meerartallit piaartumik ikiorneqartalernissaat taamaalilluni aallartikkiartulerpoq. Angerlarsimaffiullu avataanut meeqqanik inissiisariaqartarnerit pinaveersimatinnissaat anguniagaammat anguniagaq qaqugu angujartorneqassanersoq piffissalerneqanngilaq. Piffissaleeqqissaanngilagut kisianni ingerlavut taanna aamma modelli pilersitassarput sanarfileruttorpoq imaat suli naammassineqanngilaq aamma. Taanna utaqqinngikkaluarlugu massakkut pikkorissaanerit assigiinngitsut tulleriiaarlugit aallartinneqarput. Samordnerip. Aap. Qanoq ikkunik pitsaanerusinnaagaluarpa? Assigiinngitsunik meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisussat taakkua imaattoq suliaqarnerat sunniuteqaleriartuaassaaq siunissami. Piaarnerusumillu iliuuseqalertortarnerit ingerlanneqalernissaat Estela Burkhalip isumalluarfigaa. Pingaartumik meeqqanut iluaqutissarujussuusoq nalunnginnakku isumalluarfigisorujussuuakka aallariaqqinnissatsinnik. Suliassaq ila ikannermik taakkununnga. Tulli. Cirkus er i byen. Taanna aallarniutigaajuttarpaat Cirkus Arenap aliikkusersuinini aallartikkaangamikku. Cirkus Arena nunani avannarlerni cirkusit annersaraat taamaattuaannarnikuunngilarli. 1955-imi Cirkus Arena Arne Victor Berdino Olsenip Danmarkimi cirkusit minnersaat aallartippaa. Ilaquttani klovnerlu ataaseq tassa Lano kisiisa aliikkusersuisartoralugit. 1976-imi aallarniisortoqummat ernera maannamut suli cirkusdirektøriusoq Benny Berdino pisortanngorpoq. Nunani assigiinngitsuni aalajangersimakannersumik angalasarput, taakkulu ilagaat nunarput. Ukioq manna ukiut 35-ssaat nunatsinnut tikeraarput. Ukiunilu taakkunani Benny Berdino peqataajuartarsimavoq. I år er det 35. gang, så det er jo sådan et halvt jubilæum. Så det er vi meget stolte over. Og publikums tilmelding, den har været større og større for hvert år. Så det er jo en cirkustradition, Arena har lavet heroppe i Grønland. Det er omkostningsrigt at rejse i Grønland, det ved enhver grønlænder også. Men vi har jo som sagt fået oparbejdet en publikumskreds, sådan så at det er rentabelt. De første år var det ikke, men nu løber det rundt, og det er den bedste uge på hele året for mig. Jeg rejser rundt med cirkus hele året i hele Europa, men den bedste uge, jeg har, det er i Grønland hvert eneste år. Hvor lang tid vil I blive ved med at... Ja, det ved man ikke. Som Storm P sagde, det sværeste at spå om, det er fremtiden. Men jeg håber selvfølgelig, det varer mange år. Ja. Jeg er 72 år, jeg føler mig som en på 40. Ja. Og så håber vi, at der er nogle andre, der vil tage over den dag, jeg ikke orker det. Eller også må de tage mig under armen og tage mig med til Grønland. Det vil jeg gerne. årets overraskelse. Ja, en af dem. Der er jo nemlig flere. Du har lige overværet ham. Det var Pablo Ramirez, som jonglerede fra Mexico. Fantastisk. Der var jo en stemning, så salen den kogte, når han vrikkede derudad, og han jonglerede formidabelt. Så det er en af dem, men der er flere, men dem skal I ikke have at vide nu. Okay. I skal i cirkus. Ja. Tak for det. Tak selv. Og god aften. Ja, tak selv. I lige måde. Kære venner, det var så vores 2018. 14.43 vil vi så godt have åbnet, og det får vi så borgmesteren til at gøre den officielle del af åbningen. Ja. Qujanaq, goddag. Ja. En, to, tre. En, to, tre. Ii. Matumuuna pisortatigoortumik angerlarsimaffissaq ammarneqarneranut aggersimasisi tamassi tikilluakkulooritsi. Tassa B 1443 iserfigineqarnissaminnut piareermat najuuttusi tamassi tikilluakkulooritsi. Ja. Velkommen. Ja. Skal vi så ikke bare gå ind nu? Vi går indenfor. Ja. Værsgo at komme indenfor. Qaaniaritsi. Og se jer omkring. Og det er tilladt både at fotografere derinde og filme i dag. I dag. I dag. Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip qalersaq qioreermagu illup iluanut isaapput. Jamen, goddag og velkommen til. Qujanaq. Velkommen til. Og velkommen til. Uumami pisimik tamaavissi maanga Aggulyngesvejimut B 1443-mut tikilluangaaritsi. Ullumikkut ulloq kommunitsinni nuannaarutissaavoq. Ullumikkimmi kommunitta iluani akisussaaqatigiinnerup erserseqqillugulusooq maani katersuuppugut. Maani ataatsimoorpugut meerartatsinnut akisussaassuseqarluta pilersitatsinnut ammaanersiussalluta. Qinigaaffik una ingerlasoq aallartimmat siorna borgmesterinngortussanngorlunga paasigakku meeqqat angerlarsimaffiannik kommunitsinni pilersitsisoqarnissaa ingerlaannartumik suliniutigivara. Ja. Men vi går op ovenpå og ser på vores værelser. Meeqqat angerlarsimaffiat nutaaq ataasinngornermi oktoberip 8-ani ammaanersiorneqartoq. Mindre værelse herinde. Meeqqanut ukioqanngitsuniit qulit tikillugit ukiulinnut meeqqanut arfinilinnut inissaqartoq pisortap Mogens Modvig Hansenip oqaatigaa. Mogensip ilanngullugu oqaatigaa sulisut 12 atorfissaqartinneqartut maannalu sulisut pisariaqartinneqartut tamakkangajalersut. Ammaanersiornissamut qaaqqusimagassiuk. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua Karla Egede Bisgaard oqaaseqarpoq. Kommune Kujallermi ulloq unnuarlu meeqqat angerlarsimaffittaarnissaat. Pissaqartilaalaarparsi, jeg har en lille ting med til jer. Anguniarnikuullugu maannalu timitalerneqarmat nuannaarutigaa. Meeqqat inuusuttunnguit angajoqqaallu Uagutsinnut sullinneqartussaatitaasut taamaalilli taqanimut sullissinnaanerat periarfissarilerparput. Maani Qaqortumi kommunitta iluani angerlarsimaffeqartitsilernitsigut. Pilersinniarnerani naammagittartariaqarsimagugut, tassa akueritinniarnerani aqqut takinikuuvoq, takisuunikuuvoq, piffissaq sivisooq aternikuuarput. Taavalu ullumikkut oqarsinnaanngorpugut Kikip oqaatigeriigaatut politikkikkut anguniakkatta pingaarutillit ilaat anguarput. Timitalerparput angusaqarsimallutalu maani kommunitsinni nammineq pigisatsinnik ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi peqalernerput. Taanna alloriarneq annertoorujussuuvoq. Det er så hernede, hvor vi så har et værelse, hvor der er to børn, der deler værelse. Og det er søskende, som har brug for den tryghed, det giver, at man kan fornemme nærværet. Mogens Modvig Hansenip meeqqat qatanngutigiit ineqatigiinnissaannut periarfissaasoq takutippaa. Periarfissarlu aamma ammatinneqarpoq qatanngutigiit immikkut ineqalersinnaanerannik. Der er mulighed lige så snart, at man som søskende ønsker det, at så får man selvfølgelig sit eget værelse. Qanortoq angerlarsimaffik meeqqanut pisariaqartitsisunut toqqissisimaffiulluarluni angerlarsimaffiugili. Tamassi uummammik pisumik pilluangaaritsi.